Hi everyone, today I'm going to show you how to make buttermilk pancakes สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะทำ buttermilk pancake ให้ดูนะคะ I'm using homemade buttermilk and butter that I made in my previous video. You can check it out if you would like to know how you can easily make butter at home. นิ่มใช้ buttermilk แล้วก็เนยที่ทำเองนะคะจากวิดีโอที่แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะถ้าอยากรู้วิธีการทำเนยใช้เองที่บ้านนะคะไม่ยากเลยค่ะ First of all, I'm going to melt 30 grams of salted butter in the microwave. ก่อนอื่นนะคะนิ่มก็จะนำเนยเค็มนะคะ30 กรัมไปละลายในไมโครเวฟค่ะ For the dry ingredients, measure 1.5 cup of self-raising flour and sifted. ส่วนผสมแห้งนะคะตวงแป้งสาลีที่ผสมผงฟูแล้ว1 ถ้วยครึ่งนะคะแล้วก็ร่อนแป้งSift half a teaspoon of baking soda ร่อนเกลือเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะคะ In another bowl you need 2 eggs ในอีกชามนึงนะคะใส่ไข่2 ใบค่ะ I'm sorry guys, I forgot one thing in the dry ingredients. I'm going to replace the sugar with 1 tablespoon of stevia natural sweetener ขอโทษนะคะนิ่มลืม1 อย่างในส่วนผสมแห้งนิ่มจะใช้หญ้าหวาน stevia แทนน้ำตาล1 ช้อนโต๊ะนะคะNow back to the wet ingredients. Pour in 300 ml of buttermilk. กลับมาที่ส่วนผสมเปียกนะคะใส่ buttermilk 300 มิลลิลิตรลงไป Followed by 120 ml of milk. และตามด้วยนมสด120 มิลลิลิตร Pour in 30 grams of melted salted butter. ใส่เนยเค็มละลาย30 กรัมลงไป Add 1 teaspoon of vanilla. ใส่วานิลา1 ช้อนชาค่ะWhisk everything together ตีส่วนผสมให้เข้ากัน Now add dry ingredients ใส่ส่วนผสมแห้งลงไปค่ะ And then mix everything together until just combine แล้วก็ผสมทุกอย่างให้แค่พอเข้ากันนะคะ Please do not overmix. The batter will have a little bit of lumps and that is fine. If you overmix the batter, the pancake will not be light and fluffy. กรุณาอย่าคนมากเกินไปนะคะเนื้อแป้งมันจะเป็นก้อนเล็กๆตะปุ่มตะป่ำนิดหน่อยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราคนมากเกินไปเนี่ยแพนเค้กมันจะไม่นุ่มแล้วก็ไม่ฟูนะคะแบบนี้ได้แล้วค่ะ This is okay now. Use medium low heat. Add a little bit of butter into the pan.ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนแล้วก็ใส่เนยลงไปนิดเดียวนะคะ When you see the bubble on the pancake, it's time to flip. พอเห็นเดือดเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้ก็กลับด้านได้เลยนะคะ Oh no! Oh my god, I have to practice my flipping skill. How big is this blueberries?I think I'll cut it in half โหเห็นไหมคะบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวนิ่มจะหั่นครึ่ง
Thank you so much for watching ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม Please subscribe to my channel. Your support is greatly appreciated. กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ See you next time. Bye bye. แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ